Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккикланы Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Республикада сюдлени башчыларын тохташдыргъандыла, бир къауум социал-экономика магъаналары болгъан сорууланы да тинтгендиле. Къабарты-Малкъарны парламентини депутатлары жай солууну аллында ахыр жыйылыуларын бардыргъандыла. Гитче ГЭС-лени ишлегенде табийгъатха заран жетдирмезге сакъ болургъа кюрешедиле. Зарагиждеги гидроэлектростанцияны къурулушу къыстауду. Къалай къуралгъанды мында жумуш? Къабарты-Малкъарны башчысы Арсен Каноков бла республиканы экономика айнытыу жаны бла министри Мусукъланы Али регионланы башчылары бла видеоконференция халда совещаниягъа къатышхандыла. Аны Россия правительствону аппаратыны башчысы Владислав Сурков бардыргъанды. Кенгешде къыралны субъектлеринде электронный къырал эм муниципал услугаланы жамауатха тапдырылгъанларыны юсюнден сёлешгендиле. Мусукъланы Али республикада 92 электронный услуга барды деп билдиргенди. Аны бла да къалмай, ведомстволаны араларында байламлыкъла тохташдырылгъандыла. Аланы ишчилери юйретиу курслада сынауларын кётюргендиле. Былтырдан башлап «Госуслуги» атлы интернет бетде хар инсан 877 къырал услуганы табаргъа боллукъду. Аладан 300-ю федерал, къалгъанлары уа республика даражалыдыла. Эсигизге салайыкъ, «Электронный правительство» атлы проектни жашауда бардырылгъаны бла тергегенде, Къабарты-Малкъар Шимал Кавказ федерал округда жети субъектден биринчи жерни алады. Бютеу къыралда уа жетинчиди. Къабарты-Малкъарны парламентини депутатлары жай солуу кезиуге кетерлерини аллында ахыр жыйылыуларын ётдюргендиле. Аны барыуунда бир къауум магъаналы соруугъа къарагъандыла. Биринчи республикада судьяланы тохташдырыугъа бурулгъан сорууну тинтгенде, депутатла эртде болуучусуча ауазларын къайсы жанына бергенлерин къол кётюрюп белгилегендиле. Аны бла Къабарты-Малкъарны Конституция судуну башчысыны экинчисини къуллугъуна Мурат Хакуловну салгъандыла. Лескен, Прохладна эм Май районлада жарашдырыучу сюдлеге Владимир Надбиевни, Михаил Кривкону, Юрий Марковну тохташдыргъандыла. Бек уллу эс бурулгъан сорууладан бири болуп, транспорт налогла бла байламлы бегимге тюрлениуле кийириуню тинтгендиле. Анга кёре, бизни къыралда чыгъарылгъан 100 ат кючден аз къарыулары болгъан машиналагъа налог салынырыкъ тюйюлдю. Башхача айтханда, бу тёлеу энди жаланда багъа машиналары болгъанлагъа борчду. Болса да, бегимни алкъа жаланда биринчи тинтиуден ётдюргендиле, анга бир къауум тюрлендириу кийирирге керекди. Республикада тизгиннге, тынчлыкъгъа къараугъа жамауатны чакъырыргъа бурулгъан бегимни уа ахыр тинтиуден ётдюрюп къабыл этгендиле. Анга тийишлиликде, алгъын дружинниклени ишлерине право-низамны сакълаучу органлары къарай эселе, энди ол жумушну жер-жерли самоуправлениелагъа бергендиле. Сёзсюз, бек тинтилген соруу уа республиканы башчысын сайлау бла байламлы болгъанды. 2 сагъатлыкъ кенгешни ахырында анга терен къаралгъанды, башха сорууланы уа келир жыйылыугъа къояргъа деген оноу чыгъаргъандыла. Нальчик бла Бакуну араларында темир жол жарашдырыугъа бурулгъан сорууланы алгъаракъда Азербайджанда бизни делегация къатышып бардырылгъан форумда тинтген эдиле. Эсигизге салайыкъ, ол къуралыугъа Къабарты-Малкъардан правительствону премьерини экинчиси Уяналаны Казим, промышленность, связь эм информатизация министерствону башчысы Владимир Шипов, транспорт министрини экинчиси Арсен Кудаев баргъандыла. Кенгешледен биринде Азербайджанны башчыларына эки республиканы араларында темир жол байламлыкъ тохташдырыр ючюн Ростов-Баку поездге къошакъ вагонла тагъаргъа боллукъ эди деген оюмну билдиргендиле. Аны бла да къалмай, Нальчикден Бакугъа эмда артха кезиу бла жюрюген автобусла тохташдырыргъа деген акъыл да этгендиле. Азербайджанны транспорт министерствосуну башчысы бла тюбешгенде, бизни делегацияны келечилери таможняда товарланы айландырыу ишни теркирек, тынчыракъ да этер ючюн амалла къураргъа оноулашханды. Къонакъбайла жууаплы ведомствогъа тинтилген сорууланы жарашдырыугъа онглакъ къураргъа буйрукъ бергендиле. Ол санда телемеханика заводну светофорларын алыргъа келишимлик да тохташдырылгъанды. Кенгешлени барыуунда келир жыллада республикада туризм бёлюм аякъ юсюне турса, эки республиканы араларында туристле жюрютюрге боллукъ эди деп да айтылгъанды. Зарагиш тийресиндеги гидроэлектростанцияда суу барлыгъызны къурулушун башлагъандыла. Жангы ГЭС агъачда болгъаны себепли, ишчиле экология жаны бла табийгъатха заран жетдирмезге бек сакъдыла. Жангы ишленирик Нижнечирекский ГЭС-ни макети да бюгюнлюкге хазырды. Аслам жумуш бу къурулушха хазырланыугъа къоратылгъанды. 1 миллион кубометр жер чыгъарылгъанды тийреден. Быйыл къыш сууукъ болгъаны къурулуш ишлеге тыйгъыч этгенди. Бусагъатда графикден къалмаз ючюн иш къыстау бардырылады. Зарагиждеги ГЭС-ни къурулушунда энчи лаборатория къуралгъанды. Мында уруннганла къурулуш материалланы халларына, ишни качествосуна да сакъдыла. Жумуш жууаплыды, эссизлик этип жарарыкъ тюйюлдю, дейдиле ала. Табигъатны сакълаугъа бютюн терен эс бурулады. Тереклени кесмейдиле, чабакъла эркин жюрюрча уа, энчи суу ызла жарашдырыргъа умут барды. Билдирилгеннге кёре, Зарагюждеги гитче ГЭС жылгъа 30-гъа жууукъ мегаватт электричество берликди. Аны бла да къалмай, черек сууну къарыуу жетсе, станцияны кючюн ёсдюрюрге боллукъдула. Къабарты-Малкъарны малчылыкъ бёлюмюнде жайлыкъ кезиу барады. Битеуде тау жайлыкълагъа 30 мингнге жууукъ тууар мал, 100 минг къой, 5 мингден артыкъ да ат чыгъарылгъанды. Андан къалса, як сюрюуле да бардыла. Жайлыкъ кезиуню 4 айына, июньдан октябрге дери, тау жайлыкълада 6 минг тоннагъа жууукъ сют, 2 мингнге жууукъ тонна эт да алыргъа деген умут барды. Ол мынга дери жылланы кёлемдесинден асламыракъды. Быйыл жауунланы хайырындан кырдык бек иги чыкъгъанды, мал ашы элпекди. Жайлыкъ жер 142 минг гектарда орналады. Бюгюнлюкге андан 80 минг гектары арендагъа берилгенди. Жайлыкъ кезиуге черек районда иги къармашып хазырланнгандыла. Бу сагъатха таугъа 11 мингден артыкъ тууар мал, 35 мингнге жууукъ къой, уллу жылкъы да чыгъарылгъанды. Зольск районда да тынгылы хазырланнгандыла бу магъаналы жумушха. Зелу къатарына, Ауар сыртха, Хурейтиге да иги кесек тууар мал, жылкъыла, къой чыкъгъанды. Бахсан, Эльбрус районланы малчылары да Хаямаша жайлыгъында орналып, файдалы ишге киришгендиле. Малчыланы саулукъларына, малланы халларына къарагъан медицина бёлюмле, тёгерек-тийреде къоркъуусузлукъгъа къарагъан полиция къауумлары да жерлериндедиле. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Бир къауум такъыйкъадан кюнню халына тынгылагъыз. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Время получать подарки. Только сейчас и только в сети «Оптик Ленар» закажи очки, а вторые получи в подарок. «Ленар Оптика». Бюгюн, николь айны 27-синде, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терк районда 29 градус жылыу сакъланады. Жауун жауаргъа боллукъду. Минги тау тийресинде кюндюз 14, кече уа 8 градус жылылыкъ боллукъду. Мында да жауун жауаргъа ушашлыды. Тырныауузда да кюн булутлуду, жауун жауаргъа боллукъду. Хауа 18 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 31 градус жылыу, кюн булутлу боллукъду. Май эм Прохладна районлада 31 градус. Къашхатауда термометрле 25 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле, жауун жауаргъа боллукъду. Республиканы ара шахарында кюндюз 30, кече уа 16-гъа дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.